Каникултӕ райдайдзысты рагацау дын фыццӕгӕм октябрӕй ӕмӕ адаргъ уыдзысты дыууӕ къуырийы. Карантины уыдзысты канд горӕты скъолатӕ нӕ, фӕлӕ ма районты ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Официалон фӕстиуджытӕм гӕсгӕ улӕфтытӕ уыдзысты ӕртыккӕгӕм ноябрмӕ, уый фӕстӕ та райдайдзысты фӕззыгон улӕфтытӕ. Афтӕмӕй скъоладзаутӕ ахуырмӕ бацӕудзысты фарастӕм ноябрмӕ ӕввахс. Ныры онг республикӕйы стабилон эпидемиологон уавӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ахуырадон уагдӕттӕ куыстой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕрӕсейы стырдӕр горӕтты ахуырадон уагдӕттӕ карантины сты ныр дыууӕ къуырийы дӕргъы. С 21 октября текущего месяца все общеобразовательные школы по республике были закрыты на двухнедельный карантин. Связано такое решение с сезонным ростом заболевания ОРВИ и, как мы все с вами знаем, с тем, что у нас в республике появился COVID-19. К сожалению, подобные случаи у нас уже в общеобразовательных организациях имеются. И дабы не распространить данное заболевание в массовом режиме, такое решение принято, и в принципе оно своевременное, на мой взгляд. Также хочется добавить, что с данным приказом, который в ближайшее время будет разослан в общеобразовательные школы республики, будет такой пункт, как в обязательном порядке школам закрыть первую четверть текущего года в дистанционном режиме. Санитарон-эпидемиологон службӕ ахуырадон аз райдиан ӕрбарвыста сӕрмагонд гӕххӕтт алы ахуырадон уагдонмӕ дӕр, цыран дзырд цыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг санитарон домӕнтыл. Ӕрвылбон дӕр сӕрмагондӕй хъуамӕ ӕфснайд цӕуой хатӕнтӕ, ахуыргӕнджытӕ пайда кӕной гигиенӕйы ӕрмӕджытӕй. Кӕд ахуыргӕнджытӕн зын уыд маскӕты уроктӕ уадзын, уӕддӕр сӕ пайда кодтой. Зындӕр уыдис райдайӕн къласты ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ бон цалдӕр сахат куыстой маскӕты мидӕг, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕй бирӕтӕ социалон бӕрн кӕй ӕмбӕрстой, уымӕ гӕсгӕ дистанцион ахуыры хуызмӕ рахызтыстӕм бирӕ фӕстӕдӕр. Мы прекрасно понимаем, что данная форма может вызвать определенные трудности среди педагогического состава, среди обучающихся. Но опыт такой весной этого года у нас был приобретен. Конечно, есть проблемы. Мы пока в форме дистанционного обучения, скажем так, опробуем это все на себе и делаем определенные выводы. Конечно, методические рекомендации тоже будут даны образовательным организациям, и подход будет обозначен, в какой форме это надо будет проводить. Но мера эта вынужденная. Конечно, мы, имеется в виду Министерство образования, рассматривали подобный шаг как крайний. К сожалению, сегодняшняя ситуация такова, что мы другого выхода пока что обозначить не можем. Уалдзӕджы дистанцион ахуыры хуызӕй пайда кодтой ӕппӕт республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ, уымӕ гӕсгӕ бирӕ организацион фарстытӕ аззадысты фӕстийӕ. Сезонон ӕмӕ коронавирусы гриппӕй рынчынты нымӕц куы фӕкъаддӕр уа, уӕд ахуырадон процесс фӕстӕмӕ рыздӕхдзӕн йӕ раздӕры бынатмӕ. Есть, но эта мера, она вынужденная. То есть четверть мы должны закрыть, потому как у нас идут затем осенние каникулы. Вот. И, скажем так, конечно, сказать, что никаких проблем не будет, все пройдет четко и гладко, мы тоже не можем. Мы понимаем, что будут определенные проблемы, но мы будем их решать. Ахуырадон процессы фыццаг ӕмбисӕхгӕд ӕрцӕудзӕн дистанцион ахуыры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ. Ацы къахдзӕфтӕ фыццаг рады сты не нӕниздзинадмӕ здӕхт ӕмӕ сты рӕстӕгмӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хӕдзары бадгӕ дӕр вдӕлон ма уой. Плитьяна Кукойты Александр, информацион рауагъдабон.